We Śląsku nie je ino we Śląsku. Jako wiemy, kant Ślązołków to je 1,2 aż do 1,5 milionów Ślązołków mieszka dzisiaj w Niemcach. Je to chnet 3 razy telang wiela w roku 2021 powiedziało, że są Ślązołkoma w spisie powszechnym. Do tej grupy przynależy też autor dwóch śląsko- a niemiecko-gołtkowych książków Peter Bienia. Pochodził on ze Annaberglandu, a tako richtig ze Zdzieszowic, co leżą zarą kole Annabergu. Od kupy lot mieszkał on ale we Nordrhein-Westfalen we Hagen. Tam zrichtował pierwszy tref ze śląską literaturą, jako jeden z autorów reprezentował we Śląsku Kulturmagazin po naszemu. Witam. Długo ich wróżył, kaj by szło, sam kaj mieszkał we Hagen w Nordrhein-Westfalen. Moje książki, a nie ino moje książki, jeno śląską literaturę ślązoką zaprezentować. Myślałem najpierw, co by zrobić taką prezentację w buchandlungach, w księgarniach, ale potem jak tak się myślał i wróżył, no wiele Ślązoków to baje łazić do księgarni i baną szukać i się interesować śląską literaturą. I potem przyszła do mnie taka idea, bo się spytał, jak to możesz sam na Niemcach Ślązoków no bardziej trafić. Albo w kościele, albo we sklepach, kaj sprzedawają śląskie, polskie produkty, bo jednak to jodło i te rzeczy ze starego Heimatu tym ludziom lepiej pasują, czy lepiej smakują. Nawiązał ich kontakt ze roztomającymi sklepoma w moich okolicach i dostał pierwszą pozytywną odpowiedź ze sklepu Paul Market we Hagen. No i teraz w ostatni piątek my taki tref tam zorganizowali. Będziemy dalej szukać i czekam na następne odpowiedzi. Witam Was, moi rostomieli. Moje miano jest Peter Bienia. Wczoraj mieliśmy 22 sierpnia i wczoraj w polsko-śląskim sklepie Paul Market we Hagen w Nordrhein-Westfalen żech prezentował moje dwie książki. Pierwsza książka, mój górnośląski obrazek z rąbką, ale nie oszklony. Moja druga książka, Śląskie puzzle, moje górnośląskie wspomnienia i rozważania. No i trzecią książka we Śląsku, Kulturmagazin po naszemu, którą redagował Adam Kubik, a w której żech jeden artykuł naszkryflał. Przed trefem, jak się tak tropią, czy moc ludzi przyjdzie i będzie to mi książkoma zainteresowanych, muszę powiedzieć, że w tym sklepie jest dużo, czy przyłazi do tego sklepu moc Ślązoków i było ku mojemu zdumieniu, było duże zainteresowanie tymi książkoma, moc ludzi książki kupili, weźli do domu, mam nadzieję, że będą w domu te książki czytać. Kludzieliśmy fajne dyskusje z tymi ludźmi i tak dali mi niektórzy do zrozumienia, żeby było fajnie, jakby się sam w Hagen taki sztamtisz albo taki tref Ślązoków zorganizować. Ja ten temat podchycił i że im obiecał i że będę próbował sam taki tref organizować. No, a w tym sklepie pani kierowniczka, pani Małgosia mnie pozwoliła, że mogę tam, kiedy będę chciał przyłazić i możemy dalsze książki prezentować i sprzedawać. No, tyle by to było na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo i chówcie się i do zaś. Na trefie nie wiedziałem, co mnie baje czekać. Czy ludzie będą mieli interesa, co by się to pooglądać, no i książki kupić. Z taką niepewnością, że poszedł na tref, ale muszę powiedzieć, że tref był bardzo udany. Na trefie było około 20 osób,
z którymi mógł podyskutować, którym mógł te książki moje i książka od Adama Kubika przedstawić. Ludzie mieli interesa i muszę powiedzieć, że moc ludzi te książki też kupiła. Fajne dyskusje my poprowadzili i to przeżycie, muszę powiedzieć, zmotywowało mnie do tego, żeby następne trefy robić, no i żeby dali ta śląską literatura i to, co też naszkryflał i inni naszkryflali, żeby sam ludziom prezentować. No witam was. Chciałem się was spytać, jak wam się ta prezentacja podobał. No i widzę, żeście książki kupili. Czemuście je kupili? Ja, moc mi się podobał. Nie myślałem, że sam we sklepie taką prezentację ze śląskimi książkami baje. Ja słyszała, że po śląsku ludzie teraz piszą, ale nie chciało mi się wierzyć, że śląskie książki poradzi sobie już kupić. Jak przyjdę do domu, to na pewno przeczytam. No, to mnie mocno cieszy. Ja to winszuję wam fajne lektury i do zajść. Przyjdźcie uzać. Ja, dzięki, przyjdę.